Malawi Today. King News. Polisi ku Southern Region akukumana kuti asinthe ma figures a Malawi Electoral Commission. Akasintha ma figures kuti ampase Peter Mutharika 48% and Chakwera 32 or 32 there about percent, kuti pakakhala marayo sambe kwathira ma tear gas, awaphe ena. Zimenezi zaperekedwa ndi Dave Mpesi. Annabel Mtalimanja akukana kuti zimene zisachitike, koma Dave Mpesi ndi Daud Suleiman, Suleiman Daud, ndi amene akupangisa izi kuti Malawi muno anthu aphedwe chifukwa chakuti iwo akufuna ma girlfriends awo azidya bwino. Iwo akufuna kuti, chifukwa lero amakumananso kunyumba kwa Daud Suleiman pananjiri paja, tinaona kuti panapakitidwa galimoto ya white ya truck pa pasi paja panali Benz ndi galimoto wamba, pamakhala ngati palibe anthu, koma anthu anali nyumba. Ndeno panopo apolisiwo akukumana ku Southern Region, akutenga ma officers onse, masiyo chanichani akulimbi kuti akonzekere kuti akachita announce Malawi Electoral Commission, akachita announce Malawi Electoral Commission, akachita announce Malawi Electoral Commission, ndekuti zimenezozo akhala kuti tsopano akupha anthu, akuthira tear gas anthu. Izi zikupanga chifukwa chakuti Lazarus Chakwera walephera ma elections yo, ndi akufuna kuti ndithu akhalebe pa mpando kuti anyamata amene wawo ndi ma girlfriends awo azidya bwino on the expense of Malawian people. Anthu a Malawi avutika, and Malawi, they have spoken kuti sakuafuna, achoke pampando. Anabwera ndi ma elections pampando, achokenso ndi ma elections pampando. Ife sitikufuna chipongwe m'Malawi muno chakuti anthu amene ali innocent aphedwe chifukwa cha zandale. Ayi, ayi, tikufuna a peaceful Malawi, a Malawi that belongs to us, a Malawi that we should be proud of, a Malawi that we should call our country, the only country that God has given us. We should call a home, the only home God has given us. Tisamapange zinthu chifukwa chakuti inuyo pamene popo mukunjoya, mukudya, mukumwerera, mukumwa, zonse zikukuyenderani bwino, ana anu akuphunzira zisuku zodula, akungoti adadi, adadi, pamene Malawi yanza kuvutika. Chonda Chakwera mnali abusa inu, ndiponso musamamvere kakena kake kakuna mizani kali ya bunya kakuti koko kamachosa mapresident, kamaika mapresident, kamapha mapresident. Kama inu ndithu munthu wa Mulungu azinyadira kuti amapha mapresident, amachosa mapresident? Zoona? Tafikapo m'Malawi muno ndithu mpaka kumanena kuti timapha, ndine ndekha amene ndimachosa. Amalawi akuvutika. Ndi chabwino tathesa vuto la fuel. Ngati ukuti ndiwe wekha amene umapanga zonse, tangobweresa wamasenga fuel, anthu agule fuel wamasenga. Akuluakulu, tisachite chibwana ndi dziko la Malawi, ayi. This is our country. Democracy tinayibweresa ndini. Munakanena nthawi imeneja pakamuzu inali yabunya ino kuti ineyo ndimachosa mapresident, ndimayika sanakakumbuzani inu. Muzichenje, muzithokoza kuti tinakumenyerani ufulu. Panopo mkudya bwino, mukunenepa, koma Malawi ndangati amene akuvutika? Chonde aliyabunya, chonde, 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 taopani Mulungu mnjira yoyenera. Chonde, chonde, musamtenge Mulungu kuti akhale nzanu. Ndiponso simunamuone Mulungu, abambo ako sanamuone, agogo agogo ako sanamuone, chiyambi cha iwe kubadwa paziko apa siunamuone Mulungu. Ndiye panopo ufuna uziyuza zina wa Mulungu chifukwa chakuti Amalawi azivutika? Si bwino. Panopo tikunena kuti apolisi lero amakambirana kuti azithira ma tear gas mawa or lero akalengeza kuti Chakwera ali 32, Amtalika ali 48, pamene Amtalika adusa kale pa 50 plus 1. Ndiponso ndikutenga Amalawi wonse, ndikumemeza Amalawi nonse, nonse tipite kunsewu kukondwerera kuti Amtalika awina pa mpando wa president. Achakwera, tikufuniranso zabwino kuti mukapume bwino, ndiponso tisamange, akapume bwino. Ndiponso tiziwasamalira nduna zakale inu. Tauzana president akalewo kuti chonde, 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 chonde. Mwachita advice bwinobwino president akale kuti chonde, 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 muyesese kuti apange peaceful handing over of power. Twasi tifuna kuti ma American soldier abwere muno mene ndikumveramo kuti azachosa Chakwera mwamwano, ayi, kapena kuti ma outside soldiers should come here and do that. No, this is a peaceful country and we love it in that way. We don't want things to change just because we want to get rid of dictatorship. No. We are all Malawians. Let us love one another, and democracy should be nurtured and preserved. This is our country. Chonde, chonde, police, siyani zimene mukuda. Anthu akukuonani kumene mukuma nako, anthu akuchita mamini onse zimene munenazo. Instructions achoka kwa Inspector General Police amene aja kuti ife tiwaukire si bwino, koma ziopa Mulungu chakuti anthu awaukire nde sizikhala bwino. Chonde, chonde, chonde. Ndi mawu amene wawa ndifuna kuti nonse muchite.